Hombre de 26 años sin antecedente de interés asintomático presenta en una revisión un soplo mesosistólico en foco aórtico y parasternal izquierdo, que aumenta con la maniobra de Valsalva. La TA y los pulsos periféricos son normales y el electroencefalograma y el electrocardiograma muestra signos de crecimiento ventricular izquierdo y ondas T negativas muy profundas en B3, B4, B5 y B6. ¿Cuál es el diagnóstico más probable? A, miocardiopatía hipertrófica, B, soplo funcional, C, insuficiencia aórtica, D, estenosis aórtica. ¿Quién dice A? ¿Quién dice B? ¿Quién dice C? ¿Quién dice D, chicos? Estenosis aórtica. Por acá dicen estenosis aórtica, estenosis aórtica. Es un diagnóstico diferencial, ese es un cuadro clínico atorador, ¿no? Difícilmente se los van a poner en el ENAR, pero pues sí hay que hacer la puntualización. Entonces, muy bien. Es un paciente joven, ¿no? Paciente joven que tiene un soplo sistólico a nivel aórtico. Si tenemos un soplo sistólico a nivel aórtico, deberíamos pensar en una estenosis aórtica, pero usualmente estas estenosis aórticas, ¿en qué población las vemos con mayor frecuencia? Las estenosis aórticas usualmente ¿en qué población ocurren? La gran mayoría Pacientes mayores. ¿En ancianos? pacientes mayores, ¿no? Entonces son en pacientes mayores. Entonces este paciente es un paciente joven. Dices, chin, ¿sí tendrá una estenosis aórtica? Pues parece, ¿no? Aquí un dato que es sugestivo es que aumenta con la maniobra del Valsalva. Ese es un dato característico de una cardiopatía hipertrófica. Cuando tengas un paciente joven con un cuadro sugestivo de estenosis aórtica, pero te dicen que el soplo modifica con las maniobras de Valsalva y ves que ese paciente tiene datos de crecimiento de ventricular izquierdo, prácticamente te están cantando un cuadro clínico de una miocardiopatía hipertrófica. La gran mayoría dijo estenosis aórtica, es decir, supieron identificar bien el soplo, está bien. Por un lado, está bien que supieran identificar que un soplo a nivel sistólico, a nivel aórtico, eso es bien que tenemos una estenosis aórtica, pero hay otra causa que también podría tener un soplo sistólico en esta región, la miocardiopatía hipertrófica. La miocardiopatía hipertrófica va a generar sobre todo una hipertrofia del septum interventricular. Entonces, ¿qué genera? Una estenosis funcional por debajo de la válvula aórtica. Entonces también genera un estrechamiento del tracto de salida del ventrículo izquierdo. Por eso también esos pacientes pueden tener un soplo sistólico en esta región. Entonces, este paciente es un paciente joven con un soplo sistólico, con datos de hipertrofia del ventrículo izquierdo. Eso nos está hablando de un cuadro de miocardiopatía hipertrófica. Entonces, ¿cuál será el cuadro clínico clásico de una estenosis aórtica? Te van a poner un paciente añoso, arriba de los 60, 65 años, que tiene un soplo igual, soplo sistólico en foco aórtico, y sobre todo sería eso, paciente añoso con un soplo sistólico en el foco aórtico. Ahí pensaríamos en una estenosis aórtica. Este paciente era un paciente joven con un soplo sistólico a nivel aórtico que se da en este caso por una obstrucción del tracto de salida del ventrículo izquierdo por la hipertrofia del septum, y que este soplo modifica con las maniobras de Valsalva. Eso no lo vas a ver en un paciente con estenosis aórtica. Entonces, este paciente es una miocardiopatía hipertrófica. Es una enfermedad bastante rara, pero pues que deben tenerla en mente. ¿Cuándo vamos a pensar en miocardiopatías? ¿Cuáles son las causas más comunes de insuficiencia cardíaca, chicos? Eso sí, insuficiencia cardíaca crónica, ¿cuál es la causa más común? Lo comentamos en la clase. ¿Cuál es? Hipertensión. Hipertensión es una. ¿Y la otra? Miocardiopatía isquémica. Una cardiopatía isquémica. ¿Qué otras causas comunes, además de esta hipertensión, además de la isquémica, qué otra causa te puede condicionar insuficiencia cardíaca? Es una valvulopatía, ¿no? Una arritmia te puede generar insuficiencia cardíaca, una cardiopatía congénita. Entonces, las causas más comunes de insuficiencia cardíaca crónica, pues ya las acabamos de decir, hipertensión, isquemia, arritmias, puedes también tener valvulopatías, cardiopatías congénitas. Cuando un paciente tenga insuficiencia cardíaca y esa insuficiencia cardíaca no la puedas explicar por una enfermedad coronaria,
no la puedes explicar por un trastorno hipertensivo, no la puedes explicar por una valvulopatía, no la puedes explicar por una infección aguda, una miocarditis, una pericarditis, cuando no la puedes explicar por por algún trastorno metabólico como hemocromatosis, como una enfermedad infiltrativa. Cuando la insuficiencia cardíaca no tenga una causa aparente, en ese momento deberemos pensar en las miocardiopatías. Es decir, son enfermedades raras que pueden ser idiopáticas o de causa genética que van a generar una disfunción del corazón. Y entonces hay que tenerlas en mente en aquel paciente con insuficiencia cardíaca crónica que no sabemos cuál es su causa. El paciente está normotenso, el paciente no tiene diabetes, no tiene dislipidemia, es decir, es un paciente joven y que tiene bajo riesgo cardiovascular, no hay coronariopatía, no hay hipertensión, no hay valvulopatías que lo expliquen, no se conoce con cardiopatía congénita, dices, entonces, ¿qué lo está generando? No hay una enfermedad aguda infecciosa que condicione miocarditis, endocarditis o pericarditis que esté generando disfunción del corazón. Dices, entonces, ¿por qué este paciente tiene falla cardíaca? Entonces, en ese momento, cuando no te encuentras una causa de una insuficiencia cardíaca, entonces hay que pensar en las miocardiopatías. Y entonces tenemos miocardiopatía hipertrófica, miocardiopatía dilatada, miocardiopatía restrictiva. Y la que más te van a evaluar es, si te la llegan a evaluar, que es una pregunta de alto nivel como esta, sería una miocardiopatía hipertrófica. ¿Por qué? Porque la miocardiopatía hipertrófica es la causa más común de miocardiopatías. La hipertrófica es la más común.